Мууһу анньыынан көй охсон бу маннык ньыманы Петр Никифоров эһэтиттэн аҕатыттан үөрэммитэ. Онон бу дьиҥ сахалыы көрүҥ. Тулагылар аймаҕынан мустан күргүөмнээхтик үлэлиир үгэстээхтэр. Оччоҕо хотуулаах да, көхтөөх да буолар. Муус ылааһын, балыктааһын, сайын оттооһун, сайын ыһыахха сыдьааһын. Ыһыахха сыдьан муус ыларгын саныыгын. Ол сыдьаҥҥын былааннанаҕын, кими кытта ыларгын. Муус ыла сыдьаҥҥын Саҥа дьылы кими кытта көрсөргүн толкуйдуугун? Оннук курдук дьэ. Тулагы үрэҕэ бүтүн хас да нэһилиэгэ хатан олорор эбэ. Өлүөнэбит тардыыта диэн олус ытыгылыы этэллэр. Ыраас уутун киртиппэт сылтан билиҥҥи кэмҥэ олус туттуллар буолбут бензининэн үлэлиир эрбиини да туһамматтар. Бу курдук финскэй тэрили булан абыраммыттар. Матыга хардарыылаах бэйэтэ барар көрдүк. Аа хардарыы диибин. Ол иһин иҥнибэт. Маннык ойбон да оҥороллор, хайыыллар. Балыксыттарга олох оһуобай. Маннык кэрбээтэххэ мууска туох да хос амтан суох буолар. Ортотунан түөрт-биэс киһилээх ыал бу курдук үс аҥаар кубтаах кыра биэс массыынанан дьылы туоруур. Онтон ордубуттарын эбии дохуот оҥостоллор. Мууһу бэйэ иһиитигэр бэлэмнээһин таһынан бу өссө бизнес биир көрүҥэ буолар. Билигин номнуо атыы дэлэйэн турар. Сыана туһунан этэр эбит буоллахха, биир бортовой УАЗ сыаната сэттэ мөһөөхтөн биир тыһыынчаҕа диэри халбаҥныыр. Геннадий Петров бэйэтин мууһун бүтэрэн, аны билигин аҕам саастаах дьонун кытары эбии дохуот киллэринэр сыалтан атыыга ыла сылдьаллар. Кыра да буоллар эбии буолар диэн сарсыарда алтаттан киирэн үлэлииллэр. Онон бу эбиэккэ диэри хаһыс да массыыналарын тиэйбиттэр. Аа биһи бэйэбитигэр ылама атыыга анньабыт. Ону манна тыһанчаннан ылаллар уонна ылан бараннар икки тыһанча, үс тыһанча атылылар. Тулагы үрэҕин мууһа урут туруккаттан ырааһынан биллэр. Бу олохтоохтор эбэлэригэр кыһамньылаах сыһыаннарын түмүгэр. Ол эрэн иһэр уу туругун хайаан да сотору-сотору бэрэбиэркэлэтэллэр. Куоракка ыраас ууну бэрэбиэркэлэппиппэр ол прибордарыгар нуун солооту пиэһи көрдөрбүтэ. Онтон муус уутун мантан илдьибиппин көрдөрбүппэр муус ыла сүүрбэ биэһи көрдөрбүт. Билигин муус 30 сантиметрга тиийэн турар. Бу саамай табыгастаах халыҥ. Маныаха бэйэ иһэригэр да, атыыга да ылааччыларга күн-дьыл туран биэрдэ. Мария Дмитриева, Василий Соловьев, Вести.